Oh, sino lalaban? Sino lalaban? Oh, jump. Hindi, ikaw kalabang. Ikaw kalabang. Oh, Sales kalabang, Sales. Oh, boss, banat. Case. Sino kalaban? Sales, kalabang, Sales. Ang umamon, Sales. Hindi. Katuhan lang. Oh, Sales. Ah, si Bistal, oh. Alam mo kung ang pasyente. Oh, si Bistal, kalaban, si Bistal. Oh. Si Bistal, umamon. Pre, ang cute ng tigyawat mo. Pwede ba pa-dress? Oh, Bistal, it's your turn. Bistal, it's your turn. Oh, quiet. Up. Alam ko, ang pogi mo. Kaso lang, mukha kang pasyente. Pre, ang corny mo. Oh, final. You wanna fight me? You wanna suck me, boy? Oh! Alam mo ngayon, kumpirmado rugby boy. Kahit sa wika Espanyol, pre, lalampasuin kita. Oh, sige nga. Merto la merda. Minanong, pre. Oh! Pakiyo mom. Oh, sagot. Oh, bigay. Kata mo na ako, okay mo gano'n.